Selamat betemu baru ba ruai channel Pangau Libau begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pagari tauka Tan Sri Tuan Raja. Nyadi ke sekali tu aku bisi bulih siti cherita ari madik kitai ke benama Jimmy au iya tu ari Sibu iya tu. uhh Memang kaban ku memang selalu meri ku cherita laban iya tu mayuh cherita deh. Uhh Aram aku mai kitai mending ke siti jerita tu ke diberi iya nama Antu Indu Kebaya Mirah. Au nya ke tadi. Uhh Malam nya Malina enggau Christina baru iya keterubah masuk sekula nya. Nya ni kita ke nama Melina wai, ni kita ke nama Christina dinga kita cherita tu. Ni nemu bisi nyangkut kini. Seduai tu tadi betunggal sekali nasib amai ga seduai sama bilik asrama deh. uhh Masuk asrama tadi kira ke bisi ngempat malam meh udah diau ba asrama tu wai baru masuk school. Nyadi bisi sehari nya hari pun lemai nya Christina tu tadi wai. Bangat enda nyamai perut iya tadi. Selemai lemai lemai nya ai enda nyamai perut. Nyentuk ke malam. Au orang uhh makai malam makai lemai nya enggau iya tang bisi ngirup malam nya enda iya enggau ke tadi ke dewan kin. Iya siku aja ba dalam bilik asrama tinggal ne. Nyadi benung ke deka lelap ngali kediri ke seraya nganti kaban ke bukai datai ke udah nurun ngirup malam nya deh. Uhh dia iya benung ke gali ngelelap mata tadi dia enda mukai mukai. Tang bisi meda senaya siku indu weh. Ngangau ke ari mua pintu penama asrama sida iya nya, penama bilik sida iya nya. Nyadi indu nya pen lalu ngangau ke iya, Oh Mang Christina, ku iya, anang goi tinduk nuan, aku ka tama ka berandau enggau nuan enda lama. Pia ku indu nya weh. Christina tadi pen lalu angkat enggau duduk kediri ga. Au tama meh kitu lalu duduk kitu. Pia ku Christina nya weh sambil ke duduk tadi. Nyadi mua indu nya nentu berapa peda iya. Laban ke lampu asrama dah padam deh laban orang ngumbai semua orang nurun magang-magang tadi deh enda nemu iya ke tinggal dia. Padam kurang lampu asrama nya tadi. Mina bisi aya ayas ari lampu dewan aja ke bisi dipeda. Nyadi Christina tu tadi nadai menyangka utai nama-nama laban nyangka te ngumbai nya uhh kaban indu ke sama diau ba asrama nya. Baka nya nya tadi au. Udah nya tadi indu nya perlu bejaku baru. Ngan nyadi aku tama ngapa. Uji ari ke dulu tanda salib nyin. Enggau gambar Jesus ke lekat ba pintu nya. Pia ku indu nya wai. Alit ati ke sina ninga wai ooh kada nindu antu tu. Enda kala mensia ngelama tu sama diau ditu ngasuh ngari ke tanah salib nya. Enggau takut meda gambar Jesus nya. Anang anang nya cerita antu. Pia ku Christina wai bejaku kediri dalam ati deh. Oh nama deh Christina palu berumban rumban. Nyapai marik rosary iya ke di engkah ba semak kabot iya nya deh wai lalu mupuk semayang. Semayang enggau ti ti berani nya tadi wai ngelaban penakut nya tadi wai nya ga maya takut nya ga maya iya merani kediri nya tadi. Tembu semayang iya lalu nadai meda indu nya degi-degi ba mua pintu nya agi nya. Nyadi kira bisi ngelima minit baka nya tadi wai nya beberu ke sina bisi ninga nyawa bala kaban indu ke bukai datai betundi nengah tangga nya niki ke atas rama kia baru pulai ngirup malam nya tadi tu wai. Masuk meh Melina tadi laban ke Melina tu tinduk ba atas. Nyadi Christina tu tinduk ba katil baruh laban katil nya dua ringkat deh. Neh, lapa meh dipucat ke nyamang? Pia ku Melina weh lalu duduk ngimbai ke iya sambil nyurung ke ruti sambil nyurung ke kuih ke dibai iya ke ungkup iya nya tadi deh enggau ai kupi laban nemu Christina tu sigi enda enggau laban madah laban madah ke empu pedih perut. Nyadi gayung iya dibai Melina madah agi orang din Bisi siku da agi kaban tinggal din kena kena dapat bejalai. Pia ka nya tadi. Nya maya bisi dungkup ke orang dewan din tadi ke masak nya kuih enggau ru enggau enggau kupi. Eh enda nemu madah ke diri ku tu berasai angat isi ku tu nyilu amai asai tu. Pia ku Christina wai madah ngagai Melina. Iya ngagai madah tai ke bendar laban iya nemu Melina nya penakut udu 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 ai. Emm sambil ke betunga sambil ke berandau ati diri tadi tembu meh ngirup kupi makai kuih ke dibai Melina tadi duai perlu tinduk. Tinduk pan nama semua duai baka selama menya tadi au tinduk. Kira ke bisi pukul dua pagi jam maya nya. Ke Serina nyadi Christina tu tadi wai berasai da gerak orang ngangau ke nama iya. Iya belubah-lubah muka mata iya sekali iya ninga nyawa tak munyi Melina tadi wai. Meng aram ngulu ka aku kemi pedis amai kanda aku tu ngetat ke tu ari tadi ka kemi nyu sejam enda alah tat ku tu. Nya ku ngerak nuan. Pia ku Melina wai madah ngagi keti nemu tadi dia meh Christina tadi pan lalu angkat ngulu kia sambil nya sempat gia lalu masuk ke nyingkau marik rosary tadi deh. Iya lalu ngambi ai kudus lalu ngaga tanda regang ba tubuh iya. Mesan Melina mega sama bekena ke meri rosary lalu ngena ai kudus nya. Seduai iya tadi pan lalu mupuk meh nuju jamban kin laban ke da baruh din jamban nya dawai. Nya nyadi Christina tu tadi berasai ke seduai iya sekumbang ke pejalai tadi. Asai ke bisi perati ke orang tang enti dipalik nadai ga orang tadi. Nya iya tadi au. Tang iya enda munyi datai jamban nya tadi nya meh Melina lalu kemi Christina tu nganti ba luar. Dalam jamban dia Melina baru udah kemi. Au udah kemi penemu semua deka nukang ke pintu tang pintu nya tadi berasai kunchi orang ari luar. Aaa nama deh ira rauh meh ngangau ke Christina tadi pandam tendang ke tadi enggai ke nyadi pintu nya buka nyadi laban ke Christina tu ba luar tadi. Kenyit ne. Tebamba iya ninga siku nya nyeruh enggau ke nama iya perlu bema rumban ngelawa ke bilik jamban kin. Sekali peda iya nadai ka pintu jamban nya dikunchi orang ari luar. Nyadi insil pintu nya tadi enda tekatup ke nya tadi. Nya ke iran iya. Nyadi laban ke bisi pemegai pintu nya deh tarit ke Stina nya kelu tarit ke Stina ari luar pintu nya tadi telenga ka pintu nya tadi nya. Nama pengawa di ko Christina nganu Melina tadi. Nama Melina nyenguk sabak-sabak madah ka diri pintu nya lekat ngai nyadi dibuka iya ari dalam. Nadai ke pintu tu tutup ke ari luar tadi aku nganti di luar din tadi. Pia ku Christina. Nyadi enggai ga Christina tu mayuh jaku agi laban iya nemu utai ke nentu manah penemu semua da dinya meh mai Melina nya tadi lalu keti nama nya mupuk pulai ke baru. Aram tua jampat tua pulai pia ku Christina. Melina enda munyi weh laban ke nemu sagam ati Christina utai maya nya nyau pukul dua pagi ka deh enda takut anang nganti indu ti laki be agi. Emm benung seduai ke bejalai nuju bilik asrama dia duai meda bisi siku indu bediri ngena baju kebaya ngipa seduai tengah-tengah jalai dia. Gamal indu nyuai naka penyenyai wai. Tumbuh ulat sema ku jaku nya bisi ulat pansut ari mua indu nya. Melina tadi wai laban ke sigi tetakut. Talu luput tegala nya tegali-gali telentang-lentang nasib udah kemi uji belu kemi tu kadang kemi tanchut Melina nya tadi tu. Nyadi Christina tadi penelu berumban ngangkat ke Melina nya lalu sandih ke ba dinding. Dia pa Christina ti perlu semayang ah laban indu antu nya. Iya sigi mikir ke indu antu nya ke dipeda iya ba mua pintu penama asrama maya orang ngirup malam tadi. Au semayang semayang apat nama semua kali peda udah nya nadai agi indu antu nya dia lesap ah. Meda nya lesap tadi tu ai dia Melina terlalu berumban belawa ke atas kin baru. Ninggal ke Melina kediri ke agi luput nyandih ba dinding baruh ajen tadi. Datai ba serama din, Christina parlu muka lampu masang semua lampu ba serama nya. Nya meh sida ke bukai dalam serama wai nyu tebamba dani meda lampu nya pasang magang-magang. Bisi mekeda te nyuka nganu iya tang nyadi laban iya madah ke Melina nya luput da baruh din. Minta saup, minta tulung ngidup ke nya. Nya oh nama tadi deh orang bukai perlu begau ke baruh kin Melina. Christina lalu mai ai kudus mechi mechi utai sebelah nya meh nya tadi au mechi bejalai bejalai nurun tangga apan nama semua pintu uhh apan nama semua meh nya tadi au ngecha ke nadai agi utai ngachau meh nya tadi. Udah nya tadi bisi mega sida ke bukai tadi wai bisi bepadah ngagai warden kin senentang utai ti nyadi baka ke malam nya. Kia meh warden tadi wai sida bela sama ngidup ke Melina nya tadi wai. Pagi nya Semua bala pengajar empan ngintu utai nya dia ba belakang tangki ai dia. Sida iya miring ngampun. Nyadi, indu antu nya tadi semengat niang pengajar ke mula-mula sekul nya tebuka suba, mula terubah sekali sekul tebuka suba bisi siku pengajar ke mati. Au, pengajar indu. Mati dibunuh kepala pengajar dia empu. Au. Aaa laban indu nya suba pengudah dipasung iya udah nya indu nya pan lalu dibunuh iya. Ba belakang tangki nya meh nya suba. Indu ke baru pindah ke sekul ke suba ke dipasung kepala pengajar suba iya nya aaa sigi warden asrama nya empu. Nya alai maya lebuh iya ke meronda maya tengah-tengah malam kali maya nya ketepala pengajar nya nangkap lalu masung lalu munuh iya ba belakang tangki aaa ai asrama sida indu nya. Iya suah ngayan kediri enti enda diberi makai tetiap tetiap taun. Nya enta dinyangka nya uhh nasib Christina enggau Melina nya nentu manah deh malam nya doi tepeda ke indu antu nya ayan. Ke nya ke nya tadi au. Nyadi pantang ba sekul nya laban bisi orang ngelanggar nya kebuah pagar penemu nya tebuka, pantang keterubah enda tau nyembi gari ari luar pagar nya. Enti udah pukul lima mesti buat gari. Kedua, enda tau muai mudis sengapa. Ketiga, enda tau belagu dalam jamban lebuh maya lemai hari tauka malam hari. Nya. Baka nya nya tadi weh. Au, cherita pandak kitai enti tadi ke bekaul enggau kati nama nya aaa dua iku petunggal tu ke sekul ba asrama ke meda indu antu nya ayan. Haa nya iya cerita pandak kitai. Nyadi lengka aku naka tu dulu cerita pandak kitai sekali tu ari madi kitai ke benama Jimmy tu tadi. Nyadi kira naka nyaja kenang kitai sekali tu nyaja ari aku nya Bujang ari Panggau Libau. Inya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.